Good morning, aro sobke aji warm welcome janai di ase. Moi la naam toh Sheetal Gurung ase. Moi Women on Wheels community para ase. Aro aji Saturday morning 11 o'clock te ami khan para bishi hafta para mutual funds la kotha kuri ase. Last week ami khan para large cap mutual funds ki ase, kunba lobole lage, etu te risk kiman ase, etu la kotha kuri ase. Aro aji la topic toh ase, learn about mid cap and small cap mutual funds. And before we begin, apni khan para kun kun para etu video sai ase, either live, nohoile bi recording sai ase koishe koile, definitely comment te hi, hello likhi dibi, etu hoile moi para janibo that apni khan para etia sabole start hoishe, and you are beginning to learn and take value. Aro etu topic toh apni khan para dusra, apni khan la friends and family khan ke bi jani dibole mon ase koishe koile de, if you want to take part in spreading financial awareness and financial education, to apni khan para etu video definitely share kuribi aro ekelog sabi. Women on Wealth ekta maiki khan la community ase, yate ami khan para financial education de and not financial advice. Kile mane ami khan laga ultimate objective to ase that maiki khan confidently aro independently tahan para investing kuribole. Which means tahan laga decision to kunuba husband, father, brother, broker, bank manager, tai or friend, itu logot depend kuri kena nohoi, nohole bi nijor laga knowledge pra or information and confidently invest kuribole hikibo. So we help women take charge of their finances, aru itu kam to ami khan para 2011 para kuri kena ase. Itu ami khan para mutual fund series Nagamese te shuru kura to, it's part of the Debt Free Nagaland initiative under Women on Wealth, because financial education thakishe koile hi ami khan para Nagaland te aru bi financial progress to sabole paribo. The ultimate vision is debt free Northeast, aru itu laga mission te hi ami khan ase that every ghor te financially educated maiki khan thakibole itu laga mission te ase. So I warmly welcome each one of you again to dive deeper into this topic of mid cap funds aru small cap funds to ki ase. So let's begin. Small cap and mid cap funds to ki ase? Okay, now ami khan last week kotha kurishe that large cap funds. Now cap, ketia moi para cap kobo, capitalization, itu la matlab to market capitalization, and in layman terms, itu to itu laga size define kore. Okay, kiman chutu company ase, nohole bi kiman dangor company ase. Kiman, you know, small cap matlab chutu size laga companies khan te invest kura fund. Mid cap koile medium size companies khan te invest kura fund. Kile mane ami khan particularly equity mutual funds la kotha kuri ase, aru equity mutual funds koile equity stock market, to itu funds khan to stock market invest hoi ase. So today ami khan para duita kisim laga fund laga fund type, fund category la kotha kuri ase, okay? So the small cap aru mid cap funds para size, kinika size laga company te invest kuri ase, itu ami khan ke information diye. Okay, aru cap koile to, aru apni khan bi internet pa dikhishi, internet te dikhishi koile, nohole bi bank te ja janishi koile to, cap matlab capitalization, in simple terms, size. Now, small caps ki ase? Small caps are funds itu pra young companies, usually tahan itya hi early stages of development ase. You know, some companies stock market te 100-year-old khan bi ase. Hoile bi kunuba companies khan to tahan bishi young thakibo na. Ajikali, for example, itya news te ahi ase that Zomato, for example, bishi manu khan para Zomato to janibo. Zomato market te to kafi time para ase, but I don't think Zomato to 10 years old bi ase company. Aru itya tai stock market te ghushibole koshish kuri ase. Okay, tai bi itya stock market te jai kena aru bi dangor company hobole. So now, which means inika size laga company khan bi market te ase, which are very, very early stages te ase takhan. 10 years old bi stock market te compare kurile to, they're pretty young and small, because ami khan para jani ase, 10,000 crores khan laga bi company ase. To itu khan that way, that comparison te small cap khan tu kafi chutu size la thake. Aru SEBI laga definition hisab te top 100 companies to large capital ase. Itu ami khan para last week discuss korishe. Then the next 150 companies to medium size laga ase. Aru itu para chutu khan. So kuntu company small cap fund te tu below 250, okay, top 250 te nathaka khan tu sob tu small cap category te ahe. To inika khan laga ase, okay. Now, medium capitalization, which means itu bishi early tu nai, takhan market te thaki na olop time hoise. Medium cap companies khan tu, they make the 101st and 250th company according to size. Capitalization hisab te 101st para loi na 250th company khan tu medium size la category te ahibo. Okay, to itu khan la, itu category size la companies khan ke invest kura khan ke koi small cap and medium cap. Okay, now apuni khan la question thakibo, iman category laga mutual funds khan ase. To ami khan para small cap aru mid cap funds te invest kuribole lage na nalage? So to understand that, kuribole lage na nalage invest, itu understand now, because small cap aru mid cap tahan fairly new, tahan la potential ase large cap companies khan hobole na. Kile mane aji la din te itu company tu maybe 500 crores laga company ase. Kali itu 2000 crores laga bi hobole paribo. In the future, tai 5000 crore laga bi hobole paribo and 10,000 crore laga bi hobole. So, inika kono we see that already chutu size thaka companies khan to dangor hobole inika chance ase, which means huge growth potential. Okay, now itu potential ase, kitia punchibo itu tu najane ami khan pra. And that is why yate, and in similar fashion, of course, medium sized companies khan, tai khan already, let's say, 2000 crores laga ase. Tahan bi 5000 hobole mon jabo, nohole bi 10,000 laga rasta te jabo, you know, in the long term. So growth potential to mid cap or small cap te chutu thake. Now, if tahan la growth potential ase koile, ami khan pra poisa kiman itu fund khan te dhalibo, companies khan pra iman hi grow kuribole laga potential ta ase. To tahan kitia grow kuribo, iman hi ami khan pra invest kura, investors khan pra faida pabo, profit to pabo, right? So which means that inika funds khan, inika size la companies khan te tahan growth potential to ase large cap hobole karne, aro hoile bi tahan, because market te tahan itya bi still new players nishina consider kuribo, right? They may still be going through the early stage. To etu karne volatility koi tahan performance to maybe ek sal te profit bishi pabo, aro maybe next year tahan la profit to komti hobo, right? Or maybe negative te jabo, aro maybe next year, following year aro positive te jabo. To volatility to bishi thakibo in comparison to large cap funds. Large cap funds khan to tahan all tahan stable thake bishi wala, right? Etu karne tahan to safest form inika thake equity mutual funds te. Okay, so aru ketia inika upor niche te jabo, volatility to thakibo. Etia upor te jaise, niche te jaise, niche te jaise koile aru ketia upor te ahibo, profit te pabo, etu najani kena thakibo ami khan para, right? Because ami khan para 100% company para ki kuri ase, real time te information to access to kuribole napare. Bishi wala information to ami khan historical data thake. To etu karne risk to dangor wala thake. Okay, so small cap and mid cap te growth potential bishi ase, hoile bi risk bi dangor wala thake. Okay, to etu karne ami khan para koshish kure that ami khan laga education para, financial knowledge para etu analyze kuribole koshish kure, so that tahan lamba time te investment para bhal return dibole. And please know that ami khan Women on Wealth te usually ami khan long term te bhabe, long term te wealth create kuribole bhabe, because we believe that there is no such thing as get rich quick schemes, okay? So now you understand volatility kiman thake, risk kiman thake, aro growth potential kiman thake. Now, having said this, itu sob combination saishe koile, there is no doubt that mid cap aro small cap mutual funds to, they form some of the riskiest mutual funds, mutual fund category te bi. Aro the other side, flip side of this coin is kiman high risk thakibo, higher returns gain kuribole laga potential bi thakibo. To itu karne next ami khan para kotha kuribo advantages and disadvantages ki ase. Itya olop advantage, disadvantage to ami khan para explore kurishe na. Furthermore, mid cap, small cap laga advantages ki ase itu sabo. Number one, good returns in last few years, and I think specially ami khan para last 1.5 year te COVID laga impact para bi saishe economy te kinika, you know, of course, first it dipped a lot, hoile bi itya market is just going up and up and up, and itu para bi contribute kurina ase. To aji laga time te apni khan para saishe koile mutual fund returns khan to bishi bhal di ase. Okay, and last 10 years laga average returns mid cap and small cap funds khan para about 15% per annum di ase. Okay, so compare that, apni khan para kuribi to fixed deposit, nohoile bi bank savings laga against te, nohoile post office schemes laga comparison te kiman difference di ase mutual funds para. Okay, now another advantage, itu la kotha ami khan para olop kuri loishe, a high growth potential. Okay, now itu khan because large cap la comparison te chutu size la companies ase, future te large cap companies hobole potential ase, which means generate kuribo tai para bhal return investors khan karne. Hoile bi ami khan investors khan para itu bhal companies khan te invest kure na nai, bhal fund ase na nai, bhal fund manager ase na nai, itu sob identify and study kuribole karne ami khan para financial skill to lage. And if you don't know, itu skill to nai koishe koile, Women on Wealth to ekta jaga ase, apni khan para itu skill to lobole paribo. You can get financially educated, and about 85% ami khan laga community te maiki khan to beginners para start kurishe. No background in finance, no background of studying commerce, aro economics, eco background nai, right? To tahan para bi aji la din te education loi kena, skill loi kena, investing to kuri ase. Next, advantage ki ase koile, we know that anyway, mutual funds khan to highly qualified professionals khan para funds khan to manage kore, right? Aro itu, it's all about kinika good quality stocks khan takhan para analyze kuri kena, study kuri kena, invest kore, itu te depend kore. Okay? Itu laga takhan para study nokurile tu return ami khan karne bhal generate kuribole naparibo, right? And that's where ami khan logot enough knowledge nai koile bi, fund managers khan to experts thake, aro industry te best talent thaka khan, takhan ke takhan para fund managers khan banai, ami khan la assets to manage kuribole, right? To itu bi ekta advantage ase mutual funds te invest kura, that moi najanile bi kun laga, kun logot knowledge ase, tai para kuri ase itu na. Now, disadvantages of small and mid cap funds. Itu la disadvantage, advantage ki ase koile, chutu companies khan thaka karne, which means itya tahan grow kuribole karne kiman bi profit pabo, maximum to tahan baru nijor la company te hi invest kuri thakibo, right? Itu karne because tahan laga objective to grow kuribole ase na, tahan grow kurile hi investors khan pa puisa kamabo, kile tahan profit to banabo. Itu karne yate dividend laga option to uncertain thake. Okay, kile mane tahan pa dividend is usually excess profit tahan para investors khan logot share kore. Hoile bi dividend la option tu yate tu uncertain thake. Next is definitely future. Small and mid cap laga future tu ami khan para predict kuribole napare. Aro market conditions te bi depend kore. So lot of factors, which means ami khan itu study kuribole method tu janibole lage. Aro ami khan para ekbar kini na fund ke kinika monitor kuribo, itu bi janibole lage. So that in case kiba change ahishe koile ami khan para right time te right decision loile tu ami khan para poisa tate para ulai kena, maybe ami khan para dusra te invest kuribole paribo. So ami khan para quicker movements kuribole paribo as investors. And itu sob tu ami khan laga financial intelligence para ahe, intelligent investments kuribole karne. Okay, and that's where skill building aru nijor la financial education is important. What else? Itu higher risk la tu ami khan para already kotha koishe in mid cap and small cap, and kunuba companies khan tu itya bhal kuri ase koile bi, bankrupt jabole enika chance ase, because tahan growth path te tha time te loan khan bi loi kena tahan para companies ke aggressively grow kurabole bi koshish kura time te enika tahan loan bishi hoi kena bankrupt jabole bi etu khan potential ase versus large cap companies. Okay. Next is another interesting thing is that because tahan growth path te thake, to loans khan bi tahan para loi, right? And itu best leverage of the loan. Loan loi kena ki kurishe? That matters. Okay, to interest loan loishe matlab interest rate to certain interest rate thakibo. Now market te government pra interest rate khan upor niche kuri thake, fixed rate na thake. Recently bi ami pra dikhise, even for individuals, small savings schemes laga again tahan pra revise kurishe interest rate to. To itu karne taihan laga mid cap or small cap companies laga growth to interest rate te bi depend kuribole paribo. Aro itu interest rate change hoise koile tahan laga loan kiman loi kena ase, itu sheet ke bi impact kuribole paribo. Okay, aro interest dangor banai dishe koile, interest dangor pay kuribole ulaishe koile, again growth potential to tahan laga slow hobole paribo. So these are some impacts versus large cap companies te tahan revenue tu bhal generate kore, stability, and usually large cap companies khan tu loan free bi thake, tahan lot iman extra cash thake, tai khan loan lobole hi nalage, enika khan bi companies khan ase. Aru tahan many many years pra debt free companies khan ase, right? So tahan la comparison te small and mid cap tu itu ami khan pra disadvantage dikhibole paribo. Okay, now if you ask us what is our take, to small and mid cap te invest kuribole lage na nalage koise koile, because last few years te stock market laga return, Sensex la return ke bi cross kuri kena small and mid cap funds ba performance to di kena ase. Okay, aro ajikali la din te mutual fund investing kurle recent time te apps bi iman ahi kena ase, right? So many platforms ahi kena ase. To options investors khan karne bishi hoi kena ase. Similarly, funds laga options bi to etia limited nai. To funds laga options bi bishi hoi kena ase. To ami khan la recommendation ase, apuni khan small cap, mid cap, enika te invest kurle mon jaise koile, very, very long term goals khan karne hi mid and small cap consider kuribi, kile mane etu volatility ahise koile, which is the nature of the market, bishi volatile hoise koile bi over long period of time, like 10 years, 10 sal karne invest korise koile, 10 sal la time thaka goals khan, dur te thaka goals khan lot korise koile, in the process etu khan average out hobole chance ase. To etu karne ami khan overall returns to ami khan pra sundor dikhibole bi chance ase. And for those goals, apuni khan pra mid and small cap. So which means apuni khan pra 3 years goals khan sai ase koile to short term, 2 years, 3 years ene hoise koile to mid and small cap para dur te thaka bhal ase. Kile mane apuni khan para within 2 years poisa lagise koile, 2 years te anything can happen. Market bishi niche te jai kena upor te ahi bole hi 2 years bi laga bole bi pare, right? To nohoile 2 years te upor te ja laga phase te apuni khan para invest kuri investments khan ke enika enough time dia nai koise koile toh etu return tu sabole ami khan para tan hobo. So never, chutu term laga investments khan ase koile 2, 3, even 5 years laga ase koile toh small and mid cap toh noloile hi bhal ase. Because bishi volatility experience kuribole chance ase. To returns to kiman stable hobo, bhal hobo, apuni khan la goal to punchibo na nupunchibo, we can't say that. They are not meant for short term goals, okay? Aro I just wanted to share apuni khan logot on the screen a glimpse of, one second. Hoi, moi just screen te dikhabo, last time moi share kura nishina. Let me show you ekta mid cap fund, okay? Etu moi pra Google kurishe, top mid cap funds India laga. Okay, aro etu ekta ET Money laga website te, moi pra ET Money endorse kura nohoi, etu page tu khulishe. To let's just explore. Ami khan pra dikhi ase etu PGIM kurna ekta company laga equity and mid cap. Equity matlab stocks te invest kurina ase etu funds pra, mid cap matlab mid size, medium size companies khan te hi invest kurna ase. And if we just grow at this point, ET Money website pra rank kurishe, first rank di kena ase, okay? Again, moi pra repeat kuribo, moi pra etu website, moi pra etu fund recommend kura nohoi. This is just so we can explore, get comfortable. Etu information to apuni khan pra bi easily access kuribole paribo. Apuni khan pra Google kurile etu information to ahibo, okay? So now just check. Etu fund to 2013 ase. Okay, medium size equity khan te invest kuri ase. General performance excellent di kena ase, different websites khan pra, which means many analysts. Currently, annualized rate of return 28.76%. Aro absolute rate of return 5 years te etu laga 102%. So which means overall, fund to ami khan pra start 5 years ago ami khan pra fund to shuru kuri kena thakishe koile, aji la din te ami khan laga investment pra 102% return, almost 103% return dikhabole paribole thakishe. Aro etu ke annualized means year on year to on an average year on year 28.76% return. So again, going back, ami khan pra only safe instruments te korishe koile, FD, post office return diye, right? Under 10% return diye. Aru yate ami khan pra sai ase, 28% at least this fund pra itya laga time te performance di kena ase, okay? So yeah. See, bank FD logot compare korile bank FD pra 7.18 annualized on an average di ase. Etu di sabi 28%. So etu reason karne hi bishi manu khan pra ajikali mutual fund knowledge thaka, information thaka manu khan pra, awareness thaka manu khan pra mutual funds khan di kore, right? But then again, etu sob to historical data ase, aru equity market te invest kuri, nothing is guaranteed. Itu nabhabibi aji itu fund top te ase, aji 28% di ase, itu para next year bi imani dibo. There is no guarantee, okay? And that's what makes it risky. Let's go down here. Itu tu tai laga, see, equity te ase, allocation by market capitalization. Kiman size laga companies khan te invest kurina stock market te thali kena ase, right? Because fund laga poisa tu jai kena stock market te invest kore. Because itu mid cap fund ase, to mid cap wala medium size la companies khan te bishi wala investments ase, almost 78% mid cap te ase, aru chutu chutu percent to small and large cap te bi invest kurina ase, okay? And here, again, financial engineering services, itu khan alag sectors khan te, different stocks in different sectors dikhai ase. And see top holdings, see, itu sob companies khan to bishi wala medium cap size la thakibo. Okay, so now on an average, this screen is just saying 5 years la return saishe koile. On an average, mid cap companies, mid cap funds pra about 16.63% return di kena ase. Itu de ami khan la fund, itu example lua fund to 20.8% per annum di kena ase. Enika ase, okay. So now let me share with you. Itu to hoishe medium cap laga, right? Aro moi para etiya share kuribo. Oh, I didn't know my last screen iman chutu ahi na ase. Let me try changing this. Okay, this is the view I wanted to share with you. Okay, let me go back and scroll. So here you go. Okay, ET Money website te sai ase moi etu. Similarly, dusra dusra website te bi same information hi available thakibo. This one is pretty neat and clean. Now let's look at a small cap fund. Okay, so let me stop share. Aro etia moi para share kuribo. Small cap fund. Okay, etia equity small cap. I hope you can see it. Yes. Currently, Axis Small Cap Fund to ET Money laga category de number one de ase, to etu karne moi para etu khulishe again. Disclaimer, moi para etu recommendation dia nohoi. Let's see, tai la performance. So, mid and small laga at least top wala compare kurishe koile almost similar performance de ase. Annualized return, itu la bi 10,000 amen ba 5 years karne invest kurina thakishe koile aji la din de 11.8 lakhs hobo. To almost similar annualized return, 27.47. Annualized means per year hisab te over a period of 5 years or over a period of whatever duration. Aru absolute return means start pra finish tak, simple calculation, 96% small cap para di kena ase, right? So basic small and mid te bi compare kurile aji laga available data hisab te to mid cap laga performance olop bhal ase. Itu sai ase again, mid cap is a large combination of medium cap and large cap, right? Itu de sabi, itu de aru bi volatile wala ase. Itu ami khan para etia small cap la, small cap laga to small cap plus mid cap, or 55% small cap de ase. So more volatility ami khan experience kuribo ena na. So this is just itu la category de dusra lot comparison kurile average down by 18.55, average to itu la bhal ase, aru highest to 23.44% di na ase 5 years de. To enia kurna apuni khan para nijor bi basic information any enika website para ulabole paribo. So I hope moi para etu sob screens dikha para apuni khan confidence ahi ase that etu sob information to apuni khan karne bi just at the click of a few buttons apuni khan la phone te bi available hobole paribo. So that is what it is, and itu information para apuni khan para kiba kibi hiki ase kuishe koile, don't forget to comment, share, aru Apni khan bi mid and small cap te invest kuribole nokoribo. And basic thing step to do is apni khan invest kuribole age te make sure ekta goal to ase. Financial goal thaka karne hi investment kuribo. Don't invest for the sake of investing. Invest so that you can reach your goals. To goal to clear hobo lage aro goal to next 3 years laga ase koile to avoid mid and small cap funds, okay? So thank you all. Aro aji la video bhal lagise, hikise koile to don't forget to share. Apni la friends khan log te koi dibi that, hey, Women on Wealth te jaile amen ba financial knowledge pai goi na. Okay, so thank you. Have a great weekend. Aro keep coming to Women on Wealth. Take charge. Take care. Have a lovely weekend. Bye bye. Thank you.